Hello, welcome back to Speak English with Kamlu. So today we are going to Unit 2, Conversations. Good morning, John. How are you? And John replied, I'm fine, thanks, Bill. Please come in. Thank you. How is Mrs. Smith today? She's very well, thanks. Please sit down, John. Thank you. Let's read lesson 3. Fine. Do you understand lesson 2? Yes, I understand lesson 2. Is it time to begin? Yeah, let's begin now. Okay, good morning, John. Good morning, John. How are you? ສອງ ເມື່ອຢູ່ລີ. I'm fine, thanks. ກໍຢູ່ລີ ຍິນຊົມຢູ່ Bill. Please come in. ເຄັນ ເຂົ້າມາເລ. Thank you. How is Mrs. Smith today? Mrs. Smith ເໝືອນຫືໄວ້ມື້ໃນ. She's very well, thanks. ມັນນາງຢູ່ລີໂທນ ຍິນຊົມຢູ່. Please sit down, John. ເຄັນ ນັ່ງລົງ John. Thank you. ຍິນຊົມຢູ່. Let's read lesson 3. ເຮົາພັດ lesson 3 ນັ້ນກັນນະ. Fine. ກອງບີ. Do you understand lesson 2? ສອງ ເມື່ອປອງໃສ່ lesson 2. Yes, I understand lesson 2. ກໍປອງໃສ່ lesson 2 ຢູ່. Is it time to begin? ສອງ ໃສ່ຂໍ້ຍາມເດໆມັນ. Yeah, let's begin now. ໃສ່ ເຮົາເຕະຊ້ຳມາເລັວຍາວ. ໂອເຄ ເຮົາກໍນຳມາສອງເລີຍຄ່ະເນາະ. Hello, Patty. Good afternoon, Helen. It's time to study now. Fine, let's begin the lessons. Please open your book, Patty. Yes, let's read lesson 5. Do you understand lesson 5? Yes, I understand lesson 5. Do you understand lesson 6? No, I don't understand lesson 6. Let's study lesson 6 later. Yes, let's stop now. Good night, Patty. See you tomorrow mornings. Good night, Helen. See you tomorrow. Hello, Patty. Patty. Good afternoon, Helen. Good ໄມສົງ ໄມສົງ afternoon, Helen. It's time to study now. ມື້ລຽວເປັນຄາວຍາມຕີສອນຍາວໃນນັ້ນຄ່ະ ຕີສາສອນຮຽນຍາວໃນນັ້ນຄ່ະນະ. Fine. ລຽວ. Let's begin the lesson. ເຮົາຕີສາເຕັນຄັນສາມື້ລຽວໃນນັ້ນຄ່ະ. Please open your book, Patty. ເຄັນ ຜູ້ສາວມາ Patty. Yeah, let's read lesson 5. ໂອເຄ ເຮົາພັດ lesson 5 ຊ້ຳກັນ. Do you understand lesson 5? ສອງ ເມື່ອປອງໃສ່ lesson 5. Yes, I understand lesson 5. ໂອເຄ ກໍປອງໃສ່ lesson 5 ນະ. Do you understand lesson 6? ສອງ ເມື່ອປອງໃສ່ lesson 6 ອັນວ່ານັ້ນ lesson 6 ນັ້ນຄ່ະນະ. No, I don't understand lesson 6. ໂອ້ ກຳປອງໃສ່ lesson 6 ໃນນັ້ນຄ່ະ. Let's study lesson 6 later. ໂອເຄ ເພາະສະນັ້ນເຮົາໄດ້ລຽບຮຽນ ເຮົາໄດ້ສອນ lesson 6 ກຳພະລັງໃນນັ້ນຄ່ະນະ. Yeah, let's stop now. ໂອເຄ ເຮົາກໍຕິໄນມາລຽວນີ້ຄ່ະ. Good night, Patty. See you tomorrow mornings. Good night, Helen. See you tomorrow. ໂອເຄ Good night, Patty. See you tomorrow morning. ມື້ພຸກກາງໃນເຊົ້າຕ້ອງທົບກັນ. Good night, Helen. See you tomorrow. ມື້ພຸກຕ້ອງທົບກັນໃນຄ່ະ. ໂອເຄ ມັນກໍຄາເດມສັບແລງກວ່າຄ່ະເນາະ ມັນກໍໃຫ້ເໝືອນກັນກວ່າໜັງເກົ່າໃນຄ່ະເນາະ. ໂອເຄ number 3. Good evening, Mr. Brown. Good evenings. How are you this evenings? Are you well this evening, Mr. Green? Okay. Yes, I am. I'm very well. And how are you? I'm fine, thanks. Please come in and sit down, Mr. Brown. Thanks. How is Mrs. Green this evening? She's just fine, thanks. How is Mrs. Brown? She's very well, thanks. It's time to begin. That's fine. Let's begin. Do you understand the programs? Yes, I understand the programs. Hi, Ed. How are you? Hello, Jack. I'm fine. Please come in and sit down. Thank you. Open the briefcase, Ed. Yeah, Jack. Is it time to begin the meeting now? That's right. It's time to begin. Open your notebook and read, please. Yes, please listen. That's just fine. Now close your notebook, please. Good, let's stop now. Okay, number 5. Let's begin the meeting now. Fine. Is it time to begin? Yeah, please sit down. Thank you. It's time to stop now. That's good. Is it time to go now? Yeah, let's go. See you tomorrow evening. Fine. See you tomorrow. Okay, so I will just explain it in Shan in order for, you know, someone who just the beginners not understand all the English. Okay, let's begin the meeting now. ເຮົາເຕຊະປາງກຸມມື້ລຽວ. Fine, ກອງບີ. ຄຽມຍໍ. Is it time to begin? ຈອງໃສ່ຄາວຍາມເຕຊະມັນ. Yes, ໃສ່ເອີ. Please sit down. ຄຽນດອນນັ່ງລົງ. Thank you. Is it time to stop now? ມື້ລຽວ ຈອງໃສ່ຄາວຍາມກຶດມັນຫືນະ. That's good. ໃສ່ເອີນະ. Is it time to go now? ມື້ລຽວ ຈອງໃສ່ຄາວຍາມກວ່ານະຄັບ. Yes, let's go. ໃສ່ເອີ ກວ່າກວ່ານັ້ນ. Okay, see you tomorrow evenings. ທົບກັນມື້ພຸກຕາມຄ່ຳນີ້ນະຄັບເນາະ. Fine, see you tomorrow. Okay, number ຫົກ. Do you understand lesson 2? ຈອງໄມ້ປອງໃສ່ lesson 2? Yes, I understand lesson 2 very well. ເກົາປອງໃສ່ lesson 2 ລີລຽວນະຄັບ. Do you understand lesson 3? ຈອງໄມ້ປອງໃສ່ lesson 3 ນະຄັບ. No, I don't understand lesson 3 very well. ເກົາອຳປອງໃສ່ lesson 3 ລີລີນະຄັບ. Okay, let's study lesson 3. Please listen now. Okay, ເພາະສະນັ້ນເຮົາຂຶ້ນແມ່ລຽບຮຽນ lesson 3 ພ້ອມກັນ. ຄຽນດອນຖອມມັນອີກໜຶ່ງນະຄັບນະ. I don't understand the lessons. ເກົາອຳປອງໃສ່ lesson ຕິງຄານສາອັນໃນນະຄັບ. Listen now. Don't repeat. ຄຽນດອນຖອມ ຖອມບັນມື້ລຽວ ຢ່າໄປລາດຈອມນະຄັບເນາະ. I understand. ເກົາປອງໃສ່ນະ. That's very good. Now open your book. That's very good. ນັ້ນຄຽມຈະ ນັ້ນຄຶກຈະນະຄັບເນາະ. Now open your book. ຜຸຍຈາກມື້ເລີຍ. Fine. Is it time to read now? ມື້ເລີຍ ຈອງໃສ່ຄາວຍາມຕິພັດນະຄັບ. ໂອເຄຄ່ະ ໃນໃດກໍຈະເປັນ conversation ຕາທີ່ລາດຕໍ່ຊ້ຳກັນນະຄັບເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາມີໄດກໍນີ້ກໍລາດຕໍ່ຊ້ຳກັນ ເຊິ່ງນັ້ນກໍໄລ່ນະຄັບ. Okay, now we are going to do an exercise, but I think I will let you do it first and we correct it with each other later. Okay, so take your time for about 5 minutes before you play this video. Okay ຄ່ະ ຂ້າທີ່ໃສ່ ຄຽນຕໍ່ເຮັດທາງກວນຕ່າງ ກຶດໄວ້ທີ່ໃນນັ້ນຄ່ະນະ ກຶດວິດີໂອໄວ້ໃຫ້ເຮັດຕ່າງ ພໍເຮົາຕ້ອງຂຶ້ນມາຄົບກັນ ຂໍ້ຕອບມັນນີ້ຄ່ະເນາະ. Okay, so use the right word. ຄຽນຕໍ່ສົ່ງອັນສະກະລົງອັນໝານມັນນີ້ຄ່ະ. Okay, ເຕເລວ່າ ကွາລັດ up please, blank up please. Okay, ເພາະສະນັ້ນນະ blank ນັ້ນເຕເປັນວ່າອີສັງຄະລະ ອັນໃນນັ້ນນະ ມັນໜຶ່ງເຕກໍ use the right word ມັນກັນໄດ້ສະກະລົງຕົງບາ ຄຽນຕໍ່ສົ່ງບັນສະກະລົງອັນໝານແມ່ນມັນນີ້ຄ່ະເນາະ ຕອນຕາໃນ ທີ່ກວາລັດນັ້ນຄ່ະເນາະ. Okay, ເຕມີ stand, stand ໃນເຕກໍສຸກ, open ເປີດ, come ໃນເຂົ້າມານັ້ນຄ່ະເນາະ, understand ປອງໃຈ, time ອາເຈງນີ້ຄ່ະ. Okay, ເຕມີ A B C D. Okay, ເຮົາກວ່ານຳ A ຄ່ະເນາະ. Blank up please. ເພາະສະນັ້ນເຕເປັນອັນໃດຄະ? Stand up please. ເພາະສະນັ້ນນຳ B ຮຳ come in now. ນຳ C ຮຳ do you understand? ນຳ D ຮຳ it's time to begin. ນຳ E ຮຳ don't open your briefcase. ຢ່າໄປຜຸຍ briefcase ມາໃນນັ້ນຄ່ະ. Okay, ນຳສອງ change to negative sentence. ຄຽນຕໍ່ຂຶ້ນມາເຮັດ ຄວາມໃຈນີ້ເດ ບໍ່ໃຫ້ ຍິງວາຈາຄ່ະ ຂຶ້ນມາເຮັດ ອັນຍິງວາຈາຄ່ະນະ ຂ້າກໍບໍ່ໝໍຄວາມໄຕລີ. Okay, there's an example. ມີອຸປະມາມັນຄ່ະນະ ມີຕົວຢ່າງມັນຢູ່ນີ້ຄ່ະນະ. Open your book. ຄຽນຕໍ່ເປີດຈາກມາ ຢ່າ ອັນວ່າງຄ່ະນະ ເຮົາໄດ້ຂຶ້ນມາໃສ່ຢ່າທາງໜ້າມັນຄ່ະ. Don't open your book. ຢ່າໄປຜຸຍຈາກມາ. Okay, ທີ່ນີ້ກໍໄດ້ມີ A ຕົວເຖິງ F ໃນນັ້ນຄ່ະນະ. Repeat lesson 1. ເພາະສະນັ້ນນະ ໄດ້ເລີຍຂຶ້ນວ່າ don't repeat lesson 1. ຢ່າໄປລາດອັນ lesson 1 ນັ້ນນະຄ່ະເນາະ. Stand up please, Mr. Green. ຄຽນຕໍ່ລຸກສຸກຄ່ະ Mr. Green. ເພາະສະນັ້ນທີ່ນີ້ກໍ don't stand up, please, Mr. Green. Close your book, John. Don't close your book, John. Close your book, John. ປິກສາອອກມາເລີຍ ຈອນ. ເພາະສະນັ້ນຢ່າປິກສາອອກມາ ອັນວ່າຫັ້ນນະ. Stop now, Bill. ເພາະສະນັ້ນຢ່າໄປກຶດນີ້ກໍ Don't stop, Bill. Don't stop now, Bill. Read lesson 3 this afternoon. ໂອ້ afternoon ນີ້ມາ ພັດແນ ທີ່ afternoon ນີ້ afternoon ນີ້ເຮົາພັດ lesson 3 ນີ້ຄັບ. ໂອເຄ ເພາະສະນັ້ນເຮົາພັດ lesson 3 ກໍ Don't read lesson 3 this afternoon. Come in tomorrow, please. ມື້ພຸກເຂົ້າມາເລີຍນະຄັບເນາະ. Don't come in tomorrow, please. ຢ່າໄປເຂົ້າມາມື້ພຸກນະຄັບ. ນຳມາສາມນະຄັບ Answer the following question with yes and no. ນີ້ກໍໄດ້ງ່າຍຢູ່ຄັບນະ. ອັນພາຍໃຕ້ນີ້ໄດ້ກໍຕອບເປັນ yes and no ກໍໄດ້ນະຄັບ. ໂອເຄ ນີ້ກໍມີຕົວຢ່າງມານະຄັບ. Do you understand the lesson 1? ຈອງເມີປ່ອງໃຈ lesson 1. ທີ່ນີ້ໄດ້ພີເປັນ yes and no ນີ້ນະ. Yes, I understand the lesson 1. No, I don't understand the lesson 1. Do you repeat lesson 7? Yes, I repeat lesson 7. No, I don't repeat lesson 7. Okay, do you begin the meeting? No. Yes, I begin the meeting. No, I don't begin the meeting. Do you stand up now? Yes, I stand up now. No, I don't stand up now. D, do you come in this afternoon? Yes, I come in this afternoon. No, I don't come in this afternoon. Okay, number 4, change the following sentence to question. ອັນສາຍຈ້ອງພາຍໃຕ້ນີ້ຂຽນຕໍ່ຂຶ້ນມາເຮັດເປັນສາຍຈ້ອງມີຄົນນີ້ກໍຂໍຖາມນີ້ກໍເນາະ. Okay, it is time to begin? Is it time to begin? ຕ້ອງໃຊ້ຄຳຢ້ຳເຕມັນ. You repeat the lesson. Do you repeat the lesson? This is lesson 1. It is lesson 1. It's time to study. Is it time to study? This is the class. It is the class. It's time to begin the program. Is it time to begin the program? You open your notebook. Do you open your notebook? You understand lesson 4. Do you understand lesson 4? You read later. Do you read later? You begin this afternoon. Do you begin this afternoon? This is fine. It is fine. You stand up now. Do you stand up now? She is very well. Is she very well? You understand the book. Do you understand the book, Patty? It is Helen Jones. This is Helen Jones. It is Helen Jones. You listen to Mrs. Brown. Do you listen to Mrs. Brown? Okay. So lesson 2 end here. I think you have studied this lesson 2 very well with me. And thank you very much. And then so see you in lesson 3.